Como un di e stakeholdersnan mas importante den e plataforma pa duna informacion den salud, Hospital semper ta ey pa nos pueblo. Hospital ta akinan presente awe, nos tin un team grandi, nos tin un team di OK y CSA cu ta papia cu e pashentnan, futuro pashentnan tambe, pa duna nan informacion di kico nan por verwagt una bes nan mester wordo opera, pa kita e miedo cu nan tini y tambe duna nan e siguransa cu operacion lo bay bon. Banda di e team di OK y CSA tambe nos tin e team di Bloedbank presente y pa nos purba recruit nos haya mas donante. E team di laboratorio tambe ta ahí presente pa duna informacion di tur tipo di test nos ta haci na laboratorio di HOH. Mi ta hopi contento cu tipo di actividadnan asina pasobra e ta trece tur e stakeholdersnan hunto. Y cu e ta gratis pa tur hende pa haya informacion. Di banda di hospital nos semper ta ey, dus nos semper lo ta ey pa duna informacion pa asina educa nos pashentnan, nos comunidad di kico tur nos por haci pa nan na hospital. E meta di e bloedbank, di e booth di bloedbank awe ta pa nos haya mas donante. Un donacion por salba tres bida. Boso no duda, nos semper t'ey. Si tin algun pregunta, pasa cerca nos. Wel, loke anos kier informa hende ta over di testnan ku nos ta hasi, spesialmente na Patologie Lab. Nos ta hasi diferente test, inkluí pap testen, testnan di organon i ya, bo por wak diferente kos bou mikroskop. Vooral e parti di e pap testnan, por fin bo por wak kon bo selnan ta zita rei bou mikroskop. Tambe parti di KCH y prik analisis, nos por haci testnan cu ora bo ta na cas y bo no por bini, nos ta haci testnan pa bin te na bo cas, nos ta prik pashent, anto nos ta haci testnan ya na nan. Dus esey ta loke nos ke informa pueblo eigenlijk. Nos ta awe cuminsando cu e parti di pre-screening pa duna informacion over Tur loke bo mester sa prome ku bo bin hasi un operashon, manera bijvoorbeeld pakiko bo mester ta na yuna, pakiko no bin ku pintura i huña etc. Ta informashonnan ku hendenan kier sa. I tambe nos a bin ku e parti di anestesia, si nan tin pregunta over djesei nos a bin ku e popchi. Anto nos a bin ku un par di instrumentnan básiko ku nos ta usa na operashonnan, zowel micro als gewone chirurgie. Anto nos ta ei pa kontestá preguntanan ku e hendenan tin. Nos semper t'ei.